Ang Pilipinas, alas 3:09 na. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inagyat nin sarong opisyal kan Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mga politiko na ugidon marhay ang sa indang sadiri bago magsumiter kan sa indang Certificate of Candidacy. Kasabay ang agyat ni Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary kan CBCP Permanent Committee on Public Affairs sa pagpuon kan pagsumiter nin COC kan mga kandidato para sa 2022 elections. Tayo tinawanin doon na dapat ugidon marhay kan mga politiko ang sa indang tunay na atensyon asin kagustuhan sa pagserbi para sa mga namamanuaan. Yan po ang pangalas 3 na bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DCGB. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Merendal na, merendal, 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 merendal. Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merendal na, merendal na, merienda, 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 merienda. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, kumusta ka mo dyan? Kami po nagapaabot girarinin pangumusta sa lambang miyembro kan Bilog na Family. Hanggang po kitang 7 o'clock, alas 4 ng hapon. Hindi po mga tugang sa satuyang programa na Pinky On. Ronald Baldo sa Technical Department. At ito yung kapartner kasabay po si Arvin Laad. Good afternoon, Pilipinas! Uy! Sa mga Facebook viewers natin, mga tugang sa Bilog na Mundo, kumusta ka mo dyan ha? Sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live, mo niya na paghahapon. Sa mga gusto tabi na magpaabot in Chris birthday greetings, sa sinibapang greetings ngayon na hapon, magapod lang po sa 0928-777-5548. 0995-398-1813. Hindi po sa DCGB. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Mga tugang, an sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon, iyo po an gugurang. Anong gustong sabihon, mga tugang kang tataramon na gugurang? Yan tabi ang mga tataramon, ginuno mga tugang sa research ni Ronald Baldo. Supervised by Gigo Baldo. Maray na hapon tabi. Kung sabihin tabi kang gugurang relative or spirit that they brought with them, which they say that they were asking to rain, then rain, or something else that they ask for. Talaga. Two things pala. Number one, pag sinabing gugurang, parientes mo, di ba? Relative sa mga maedad. Or mga tugang sarong klase nin espiritu na pinaghagadan databi nin pinag-alayan ki mga orasyon para mga tugang tabi mag-uran. Talaga. O kung ano man na bagay na gusto tabing hagadon, mga tugang kan sa tuya tabi na mga kababayan.
iya po ang gustong sabihon ka. Sa tuya, mga tugang natataramo na gugura. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Yes, okay. Oy, good afternoon tabi sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live. Ngunya na hapon. Dito po sa DCGB, sandali lang ha, tawanan ta daw kidoon. Ang satuya na mga nakatutok ngunyan sa satuya tabi na Facebook ngunyan na paghapon igdi po sa satuya tabi na programa so mga kumbalan yan ha so mga kwanta dyan, mga kababayan ta dyan na mga yaon po sa ibang parte kan mundo. Okay? Aha, may anong tulos kitang 5 tulos. Good afternoon tabi dyan sa sabi ni Josephine Moit Galvez. Good afternoon tabi sa gabos na Paradangog, Jay Binamera. Watching from Taguig. Good afternoon, Jay. At saka maray na hapon tabi dyan sa imong para sabi ni Lady Beth Balbin Apin. Si Albis Monte. Ang tataramon po na merienda, iyan po ang wara kami. Happy listening here in San Lorenzo, Tabaco. Ayan, sana. Pag may luminak, may araw ka ng gibon mo, tabi, migo. Pag may uminaging manok dyan sa hampanganin, lastikuhon mo. Kalat niya kan suggestion mo. Pero igwa ka na kikuhaan, pwedeng merindala. Good afternoon, tabi, sa mga taga-Tabaco City. Ronnie Cerezo, watching from Bacoor, Cavite. Masarap na merienda ay pritos na kamote o hidap. Pedro Perez from Banyag, Daraga, Albay. Watching from good afternoon tabi Silang Cavite, si Yaba Basquinas Balangita. Ay na hapon. Sa mga nakatutok tabi, mga tugang sa Facebook, ngunya na hapon, sa tuya tabing programa, share na lang po, Maki-share na lang, bossing. Sige sa nang share mo sa nang share. Share mo sa nang share. Mga 10 lamang. Makadakol-dakol lamang kita ngunya na hapon. Okay? Sabi kan texter ta ni 1325, orasyon nga tabi sa mga balong gurang, daing gibo, maki, chismisan. Kaliguan. Pabayain na yan. Ito ang buhay niya. Yun ang buhay niya. Pabayain na yan. Gurang na pagparatinuhon mo pa yan. Gurang na pagparanagitan mo. Pabayain na yan. Gurang na sarawayon pa. Pabayain na yan. Magururog man na lamang sinda sa mundo. Good afternoon kay Pading Beda. Padi. Aray na hapon, Padi. Kumusta lamang, Padi, ang Mixclad at akang dokang pizza? Ayos man, Padi. Kumusta ang Mixclad at uda kay Mading Don Solweta? Yeah. Angelique yan ba? Yan po sa Angelique Pilinat in Angelique Pizza. Wala dyan sa Baditipol, sa may hampangan po ang kan Albay Astro. May babae dyan na parabantay, naputi-puti, artistahon. Dumayan po kamot, bumakal kamo dyan ki mga pasalubong, mga papadaranga. Dyan ko ba? Masiramon, kapili, the best. May mahamis, may daing hamis, may mga normal sana, may bako malaga. Basta kompleto dyan. Kompleto dyan tabi ki ki mga pagkaon na the best. Happy birthday kay Father Marlon Bron. Hali kay Father kay Carillo Susana. Father Marlon, kumusta po dyan sa sa Kwantabi dyan po sa Kutmon Parish. Birthday po ni Father Marlon. Si Father Marlon Bron, sarong padi na mabuoton. Sarong padi tabi na may goson. Sarong pading banal-banalon. Kung kaya mga tugang sa tuyang suportan tabi sa tuyang ipangadyan sa iyang trabaho na maging maray na padi sa ibabaw kang kinaba. Si Father Marlon, sarong manalalaki na medyo ang kolor moreno. Alagad tabi ang tindig niya gwapohon. Simpleng lalaki, simpleng pagkatao, matinabangon. Kung kaya mga tugang ipasabay ta sa pangadyan, birthday celebrants ng niya na pagkahapon.
Sa kuyang amigo, sa kuya tabing marayo, nakauron-uron, budak mga tugang marin parohon, kan mga bagay-bagay na sala sa kapalibutan asin matinabangon. Si Father Marlon Bron, isabay ta sa pangadji, bilang kita mga tugang, mga parokyano, tangan isin mga tugang, dahil man nakadayo, sa anong man na kompromiso. Di man tabi matukso, sa anong man na bagay-bagay, nagibo-gibo, sa kinabanay niyo, lalo na mga tugang kami may naagi ng piad tabi pertionon, asin mga darakulaon, ang pata, gari marayon, pagiling-ilingon. Di po tato. Ang mga kapadian niya to sa tuyang diocese, sa tuya mga tugang na pangadji na maiharayo sa anong man kompromiso. Maiharayo sa anong man nagibo-gibo dahilan mga tugang sa sitwasyon niya to. Ngunya na mga panahon talaga bagaan iba mga tugang talagang na problema. Udang iba man baga natutokso. Kaya nga ni karahayan dyan sa mga parokya, dapat tabi mga servidor, buda matabang sendo. Dapat po mga gurang-gurang sana, buda ni baman mga balo-balo, kung kaya mga tugang haryo tabi sa tukso. Pare na po. Siring man mga tugangan sa tuya tabi na birthday celebrator, kunya na paghahapon, Father Marlon Bro. Sa tabi mga tugang sarong padi na marayon, sa tabi matinuroon, kung paano tabi ang pagtama na pagbasa ng Biblia in sa tuyang dapat gibohon. Sarong padi na matsagaon, malangan ni mga tugang naglibot-libot sa mga parokya, dyan tabi mga tugang sa barangay Kutmon. Talagang may gusto nono, nagmisa sa mga palitada, buda mga tugang talang dedikasyon, talagang mailing mo na sa nang pagtabang asin paglaom. Masahan mo ang siring na sitwasyon, dahil katabing madangog ng anuman na mga istorya, apera sa na mga tugang sayang pagmisa, buda sa mga tao, pagtabi inin pagtabang sa kapwa. Apera kaya ni sabay ta sa pangadjion ang gabustang mga kapadian sa tuya ng mga parokya para mga tugang kita may harayo sa anong mga kompromiso baga. Baka tabi sinda pag kumidiling kiling na baka makahiling pa, baka magkaproblema. Kaya nga ni baga tayan mga tugang mga tao man sana. Kaya nga ni dapat tabi kitama na mga tao ang pagdukot-dukot bagay iwas-iwasan ta. Ayan baga bako man mga tod kan arog ka na bagay, baka tabi mga tugang magkaiguaning kuryente, baka tabi mag-spark pa. Tawin na. Pig-text ko si Father Malon ko sa mga agan, simbag niya sa kuya, pray for me, God bless po. Yes. Diba? Oy, sa mga kwantabi siring man mga tugang, so kagadan tabi kan texter ta. Isabay da tabi sa orasyon, ang mga balo baga, buda mga may edad na alagad mga tugang daing maginibo sana. Kundi da tabi, nagchuro-chirismis pa sa mga barangay dinda, kung asa kong pakimayrak tabi, buda pakioron ta. Kamo tabi na mga maedad na buda tabi mga balo-balo pa, dapat mga tugang gumibon mga bagay-bagay na mapakinabangan kita. Makipagsabayan sa mga voluntaryong trabaho dyan sa mga barangay, tangani mga tugang na magkagwakita ng epektibo ang pagkatao ta. Kunigwaman ng mga chirismisan, iwas-iwasan ta, ninhuli na nga ni tansiring na bagay, bako baga maray, buda ang katupar mukaan, baka makaiwal ka. Baka mga tugang, makatupar ka rin kaiwal, magbaranggayan pa, kaya tabang chismis, iwas-iwasan ta. Ang sabi nga ni Papa Francisco, ang pagchismis sa mga palibot dapat puro pundoho na. Batan marautom pa, nagchichirismisan kita dyan pa sa mga parokya, buda mga tugang sa mga barangay ta, tabi ang gagawin ng pundohana. Ako tabing maray na magduhagi kita kan sa tuyang kapwa, lalo na mga tugang konchuro chismis man sa naday man kitang ebidensya. Minsan nga ni baga si Padre na chismis pa kung ano nga yung pigigibo-gibo nga kay ni batang ipagkabanggi minauli matangao na. Garing nga minalakaw nga garing nga yung mapula-pula, buda sa risid pa, garing nga yung nakainom ng diit sana. Awit na. Ano, sandali lang Marlene Pera from Tancha, Cavite. Ingat po. Uragon, Proud Bicol. Yan, okay. Good afternoon tabi sa imo mga taga-Tancha. Oy, paki. Doon na digito tabi nindo ang sharing kayo na Facebook Live. Dakul-dakulado tabi nindo. Saro-saroy pa sana Saro-saroy pa sana ang sharing ta. Saro pa sana ang kwanta, saro pa sana sa tuya mga tugang na share. Gibo daw tabi, saro pa na talaga, Saro-saro Dro dagdigi daw tabi,
Kumpara lamang ang shares ta, pero yung nag-iling tangon yan, mga 30 o, so 10 tabi, mag-share man, paki-share po, ha? Pag na nag-share, pipigsahon ka. Ako na pala si Father Malon Manangga daw, sinabi na, Padre, ano na yung cellphone tangin nita, nagkaparao. Nagkapauya mo yan. Alright. Didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Birthday man kan sa kong youth leader na si Alain. Alain ini tabi, Padre o Alan, na tamang pagka-text mo, Alain, Kankut Mon Church. Alain tabi, Padre. Good afternoon, tabi, so youth leader yan. Tama yun siguro, Alain, A-L-A-I-N. Tama, Alain Mananggad, babae. Hi, Alain. Good afternoon. Happy birthday, tabi, sa youth leader dyan sa Barangay Kutmon. Tabi kay Father Marlon Bron. Happy birthday! Happy birthday. Mag-enjoy, buda magpasalamat, mga tugang sa mahal na Diyos. Kita mga tugang ta nag-birthday patabi, di ba? Alain, ipagpadagos mo tabi ansa. Ka-birthday mo si Padre, masurti yung kama na di. Ipagpadagos man pagserbi sa simbahan buda sa tuyang banuan. Magayon ang sa imong pigigibo. Alright, mga tugang, ngunyan tabi na, ano yan, naldaw. Ipinagsisilibrar ang world. Ano nga nini? Smile. Ano nga na po kayo niro na? Smile. Alat ngo na. Pagsisilibrar ang pigaapod mga tugang na may lang hata. Kung ang gusto eksaktong term. Pagsisilibrar ngo niyan tabi. Sabi ni Pope Francis, ang pigaapod na world Smile World's Day. Ang pagpangadji may pagpangadji pangyari man sa tuya. Ang pigasabi mga tugang nakalagahanin pag-ulok asin pakikipagkomunikar sa paaginin pag-smile. Happy World Smile Day. May mga nag-smile bagang bako man happy. Happy World Smile Day. Ang sabi mga tugang kan sa tuyang Santo Papa, never forget to smile. Dida tabi kita malingaw na mag-smile. Never forget mga tugang to smile. Even when life is hard. Dida kita mga tugang malingaw na mag-ulok man lamang, magbusi kan sa tuyang ngimot, maski na nga ni ang buhay ta, ang sa tuyang pagkabuhay, nasa kapigaduhan. Mga samno sa pagkabuhay ni Tavo sa Pinkion mo, baby. Natayan mga tugang ta aadbukar kan sa tuya tabi na Santo Papa. Nag-research kita mga tugang kung ano po ang mga benefits. Ano databi mga tugang ang mga benepisyo kan pag-ulok? Pero ang pigsabi ng mga tugang na smile na ini, sutotoong smile. Bako tabi so naka-smile ka pero may problema ka pala. Pirit, bako tabi pirit na ba? Talagang sa kaya nga ng tugon sa tuya, Happy World Smile Day. Ano na tabi ang kahalagahan mga tugang kung nagkita po nag-smile? Baka may kanta kayan Ronald si To Bee Gees. Ade? May kanta ba kan si Bee Gees? Aram mo ito tabi pading beda.
Paningbida, ara mo sa kantakan Bee Gees na Smile. So, smile, an everlasting smile. I smile that near to me. Smile. Galing nga iba ko nito, Smile. Ang title nga niya, word baga idiom man nga dali. Now, nakabirig ding. Why is I smile so powerful? Nata da mga tugang tamakusog, as in powerful ang smile. Number 1, it can reduce stress. That's how ang smile da tabi mga tugang is so powerful. Number 2, help heart health. Lower blood pressure and boost your immune system by decreasing cortisol in the body. A simple smile, ang simple da tabing smile, mga tugang, genuine or even force, o maski nga ni palan spirit, mga tugang, prompts the brain to produce endorphins and serotonin, causing positive emotion. Nagdadarada tabi mga tugang nin positibong emotion. Diba? Tayan da tabi mga tugang nakapagtatao sa tuya nin karahayan sa satuyang salon. Kaya po databi, kinakaipuhan na kita mag-smile. Pero kung mag-smile ka ng solo, sigan ngarak-ngak mo, dahil ka mang kikihoron, bako na po yan maray. O dyan nga rin nalbaga sa kanto, di sa may inutan ta, ay may nahiling akong babae dyan, nakato, o napano daw ito, bata midbidong ko ito, o, titino ko nga, din ako pigtino, tatod, sigan taram. Ay, sus ko nga niya ako, napano daw ini, napano daw nga niya ako ini, kairak man, di ba? Pero databi mga tugang, ito ang benepisyo kung kita mga tugang mag-smile. Sabi, smiling mga tugang is the secret to happiness according to expert. Sabi kan mga eksperto, ang pag-iuulok da tabi resulta mga tugang kang kita ang kansat ka amin. May yan, sekreto nin kaugmahan. Kaya, dahil nanggad kita malingaw na mag-smile. Sabi ni Pope Francis, mag-ulok da kita, mga tugang, maski kita po nasa kapigaduhan, an sa tuyang buhay, nakakadara, tabi yan, nin marhay na benepisyo, mga tugang sa tuya, tabi na sa diri. Okay, sandali, may reaction ha, ito. Smile though your heart is aching. Oy, may mga hugot si Manay Merly Caceres. May mga hugot si Manay Merly Caceres. Smile. Do your heart is aching. Yan. Okay, hello? Hello. Yes, sir. Good morning. Wala mo talagang bagay. Ano? Nakulang ng bagay para ulok na tao. Iyo baga. Nainig mang taong seryoso, buda na nag-uulok. Oo, so, pag nailing mo pa di, garabiyar pero may Bernie Santong pamati. Buda, may nagurang tulos na doon para ulok. Totoo talaga, totoo. Araw sa tuyan doon, magkailid sa nakila. Masira ma. Okay, udah na, yung isang bulang ka rin. Iyo baga. Buda, iyo, pagsabi, ulok-ulok sa nampay. Yes. Oho. Minsan may problema. Oho. Ano ka na ang problema? Yeah. Buda, ang mga araw ka na. Pero ito talaga miguki mga mga plastic bagang pag-ulok. Adi? Buda, may mga topic na poker face. Yan. Okay. So, seryoso talaga. Oho. Okay. Kumbaga, bira mo mga paulok. Oho. Pamisa ka mga paulok. Yeah. Okay. Salamat kayo Salamat. Alright. Daw ganin do ini. Mga tugang. Sabi digdi,
Smiling helps you live longer. Nakapalaba daki buhay ang pag-ulok. Susog mga tugang sa 2010. Study, mga tugang, napag-araman na ang genuine, intense smiling is associated with longer life. Tanay harayo kada tabi, mga tugang, sa problema. Nagkakaigwa kada tabi king increase in lifespan. Di ba? Number 2, sabi ko na kasabago, smiling relieves stress. Yo, smiling elevates mood. Dakulong pala na di. Ang pag-ulok da, mga tugang, nakakaulakit. And when you smile, mga tugang, you develop friendships. Human ang gadbaga di. Kung ka baga mainulukon ka, buda mailing mo ngayon, nag-i-smilean mo, nakaka-develop ka tabi nin magayon na relasyon sa kapwa, asinda at tabi minaresulta yan sa nakakadakol kang amigo. That is why smiling is contagious. Your brain, mga tugang, is automatically daw notices and interprets other people facial expression. Di ba? Asin saro pa mga tugang, nakakapadagdag asin nakakapakusog da tabi ki immune system. Takong problema akong talaga pero minako, di ba? Di ba? Ito. Lastly, smiling reduces pain. Nakakaali da tabi nin kulog. Sa pag-aadal mga tugang na pag-araman na ang pag-smile dahil da tabi sa endorphins, other natural painkillers, ang endorphins palanbuda serotonin, piga po diyan mga tugang na natural painkillers. This brain chemical make us feel good from head to toe. Uyug-uyugon mo yan. Ito. And lastly, smiling makes you attractive. Maski da mga tugang anong itsura mo. Pag mainulukon ka, mga tugang, kagigiliwan ka. Kagigiliwan ka. Regardless kung nangipon mo anong surungi ka yan, basta permi ka databi na ka-smile, kagigiliwan ka. Diba? Reaction tayo. Kung Kuya Hen, meron ding tinatawag na ngising aso, ijumananggan. Mahapot lang tabi, totoong ma-lockdown sa Legazpi. Ay, bako man po totoo. Siba yan nagparapaluwas kang bareta na ma-lockdown sa Legazpi. Bako po, malakasuha bagong aga. Nag-aga ako dyan sentro kan Legazpi. Paglakaw lang, may nasabat akong sarong lalaki nga, Mr. Maceda, ay nga niya ako po. Totoo nga yan ma-lockdown sa Legazpi. Nga niya akong bareta. Yung nga yung restorya. Natabayat kita tamalakda. Dahil man tabi kitang bareta na malakdown. Yung. Bawal pang mag-smile ngayon. Tamayo, mauyam si Senator Pangilinan. Okay. Good afternoon kay Chel Bunak, Giriha, kan Malabog, Daraga, Albay. From your friends. Pwede tabi mag-walking sa boulevard. Ay! Pigbawal baga po dyan, nguna magparalakaw-lakaw kita, di ba? Sa boulevard. Sir, baad may aram kang mag-anap kita trabaho, kasambahay lang, babae po ako. Sige po, ha? Kwanta ka, pang may nag-anap. Hello? VP, Migo, marin hapon. Opo. Hindi ko lang sa smile. Oho. Kasi ako, sa experience ko, pag garong maugmahon, magayunan ang automatic, pag nagbabike ako, kasabi sa pag parang ka nagbabike ka o kaya jogging, so mong physical exercise, nakaka-release na yan garo hormones na maugma ka. Okay. So pag may nag-naagihan ako, normal na pag lalo kung biker man nga baga, na-smile ako, ma-smile man yan. Totoo kaya yan, mababay man. Totoo yan. Opo, arong-garong kaya namamatian ko. Kaya lang yan baga, di mo na masyadong maling ang pag-smile. Nakamas kita gabo. Sa mata mo nalang mariparo. Mariparo mo? Sa mata mo maling. Nag-smile siya.
kaya lang, minsan, ano man, may drawback man yung pag-smile eh. Oo, ano, nato ito? Kasi nangyari sa Saro, di Oo. Ay, Migo, sandali medyo nagputol-putol ang signal mo. Diyan ka sa medyo may wasiwas. Sayang ka na istorya mo kung maputol, kung di man sabutan. Okay. Yan. Okay na po yan. Okay na yan. Go ahead. Okay. So, pasakat po ako dyan one time. Ngunyan, igwa dyan na parting medyo banayad ang incline patukad. Oo. May inismailan akong sarong tao. Ang problema, nag-acto siyang garuso babadulan baga kan sukapot niyang stick. Hindi maray nga na, banayad, nakapidal ako makaskas. Oo. Ito pa lang, ismailan ko. So may burubit-bit bagang sako. Ayan, so so plastic na, so garbage bag. Yo. Nakuha mo, so hanap mo. Minsan pa lang talaga, dapat pag mag-smile ka, hilingin mo man ang... Buda, pipiliyon mo man ngo. Napipiliyon mo. Tadi pisil. Oo. Iyo ba gadi? Iyo, Pero correct. totoo tabi yan, magayon nung talaga pag ano. Pag nag-smile, Yes. ang return sa mo, iyo man eh. Iyo, totoo, Migo. Totoo yan. Oo. Pero may mga tao, Migo, na bako sa karaw, may mga tao joker na pag isminismailan mo, di ka lamang intindiyon. Hilingong ka Iyo, sana. tama. Simangutan tabi ka, yan. pero arog ka, ignore ta sana, pabayaan ta sana. At pabayaan ta sana, tayo man. So, Ikaw nga lagi mga personality ba ako, natuto na akong pag nakailang ka, kudulong nga ako nasabat ko, good morning. Di ka lamang simbagon, ilingong ka sana. Simbagong ka kaya, good morning. Ang sabi sa'yo mo, Yan, ikaw talaga kayan. Kaya nga ni mo, mahan ako pag naapudan ta kata. At least nakaka-smile. Mapon ka na naman dyan. Ayun mga tabi. Salamat good kayo. afternoon. Yes, good afternoon, diba? Yeah. Bako sa karo, kitang mga, ang Filipino style ta, yan baga sa park kung sain. Sarabat-sabatan mga tugang, data. Bako tatod na ya, good morning, hello. Bako sa karo, i-share ko sa bako man na, ipigihambog ko sa kung gusto ko lang i-share. Duman sa San Mateo, bako sa Rizal, sa California, pagkagaga, nag-walking ako dumanta. Sabi ni Sister Ina, mag-walking nga dyan sa park. Maski sen masabat mo, pagkaga, masama, good morning. Ninakaw ko naman ako ka, good morning. Sabi ka sa pangultimo kong nasabat na babae nag-walking, bata na ka, so short baga na fit. Ko, hi, good morning. Good morning, sabi sa kuya. Filipino? Yes. How are you? Sabi sa kuya. I'm fine. Abrasa kaming dawa. Sabi niya, are you single? Sabi ko, oh. Mautik ko tako. Di ako nag-autik. Hello? Hello, Migo? Nakasabat ka nag-walking na. So, naka-fit baka sa short. Alaba o na lawa, ang kwan? Oh, Amerikana. Mautik ko niya ako. No. I'm married. Sabi, ano yan? I have 2 kids. Okay. Sabi niya, very honest. Nakikig ko lang. Ano? Nakikig ako. Nakikig talaga ako. Dali ka nag-okay? Iyo nga niyan. Takon medyo bumininta. Karambula. Sige, Migo, ano lamang ito? Hindi ko yung nag-sipag ito ta. Mabi yung mag-nisi. Hindi po sa tahan. Pero, bako sa karapan medyo talaga, pag nag-ulo ka baga, na deng gano'n nga bako maray sungipon, etc. Medyo bako mananggan maray. Pero ang importante naman, sumining kang sa iyang pag-smile si mo. And sa mga negosyo ko ka, nanduro na frontline learning na or nasa so, iyo baga? ako mag-smile. Ako na bagay yung mga araw na empleyado. Iyo, totoo. Yan ang sa mga masungit sa likod. Iyo, buda, yan, train ba yan ng mga sales lady na may ulukang katulos? Kumbaga, pag-approach mo ka sana, pero
Diyan ang dating. Oh. Ano medyo pa minsan ibang dating sa kuya? Pag running mo baga, dyan sa mall, running ka, 30% discount po yan. Ayun nga ka po, nahiling ko. Sir, ano pong size mo? Interview ka pare. Pero, yan dapat, dahil tagikulog kibo, iyan, trained sinda na mag-approach sa customer. Baga sarong bagay yan. Tangan sales stock baga sa customer. Oo, oriented iyan pare kung anong gigibo nila. Ako na bagay ang mga harap kaya. Oo. Pag una mo pati, gari close na sa imong maray so, search lady. Pero style man sana ninda yan. Parte kan sa indang customer, ano yan? Customer service. Service. Di ba? Ayun baga. Okay. Kaya ikaw baga, natulong ka man na mga tagaan na pulok-pulok sa nakuhaan. Ano pa man, pagparak seryoso ang buhay ta. Ayun baga. Okay. Salamat, Migo, ha? Salamat. Okay, di ba? Yan tabi. Alam ko na, ha? Ilan ta sa ibang reaction. Reaction ta, isus kadakol na kang comment sa Facebook ta. Madali lang. Good afternoon po from Tansa Cavite, Mengorio Edgar Martiliana. Madam Teresita Jacobo, good afternoon. Joe Riquentil. Maray na hapon, tabi. Keep safe. God bless you. Thank you, Good afternoon po. Watching from Quezon City, si Jing Borbe. Angelo Marcaida, Kuya Hen, nakalive ako sa imo. Pagrit man po sa mga pag-iriba ko dyan sa Tinigiban, Kamalig. Lowy Nodalo at sa tropa kong KTT. Yan, good afternoon po ha. Sabi ni Angelo Marcaida. Bing Yamagishi, nakikinig po ako sa San Isidro, Ilawod, Malilipot. Lagi po kaming nakikinig sa DCGB araw-araw. Salamat po. Sabi ni Marjo Triñanes Sumar, happy birthday to my uncle Norberto Cadag Triñanes. Today, MBTC, stay healthy and always safe always from your niece Majo. Yan. Good afternoon po, ma'am. Happy birthday, Uncle Norberto Cadag Triñanes. Good afternoon po. Parin hapon kay Siram Jason Buebos. Alvis Monte, yaon ka mo sir ng star. Nag-star sa San Lorenzo. Ay, isang pigapot kay niyo. San Lorenzo. Bako ang pa ako taga San Lorenzo, migo. Okay? O, sandali lang ha. O, mga iba pang mga reactions. Sabi ni Ate Marcia, o Jeril, good afternoon po nun po. Ngani po na, dakol man ngani po ang harapot sa kuya about lockdown. Para di ka madipisilan, always monitor sa DCGB, especially Henry M. At sa mga maugma ka mo, mag-tune in ka mo sa morning hirit, sa Pinkyon mo baby, nagdadangog man si Mamalo. Bahala ka naman. Bahala na siya pa. Jeril, marayan sa imong pagirumduma. Smile is the best outfit to wear if everybody sana. Please don't forget it. TY. Happy weekend. Enjoy. Sabi ni Ate Marcia. Si Manay Beauty. Good afternoon, Manay Beauty. Diyan tabi sa Bongga. Igwaman po kaya Sir Ki tawo na maski murosot pero ngirit tana sa luwasan ngi latoson takang sarawayon ka. Tagasain po so kasambahay. Ay di po sinabi madi. Naganap ka madi kasambahay. Mading ano yan? Lubil mading ano yan, Angeli? Sir, so katabang po, pwede apudan ko. May nagaanap kaya? Thank you. May nagaanap na doktor po. Ay, halat ko na. Madam Lovelorn, salamat pala sa pagpasiring duman sa kuyang simpleng harong-harong kasubago ta. Naghatod, mga tugang kimirindalan. Okay. Panira. Salamaton tabi, madam. Buda so sa imo pang agum, sorry. Sa imong partner. Sa imong, ano yan, ex-boyfriend. Dagmotor pati suduwa. Madali lang tabi ta hilingong kuhan agar ko ay hararo mo na sa text niya o duwa ka mong nagka-interest si Madi na ano yan Madi na Angelic yang babuda si Madam
Love Lords. Sige po, Tod. Hilingon ko po ha, Tod. Baka makuakot. Hararo mo na. Good PM, pwede tabi mag-jogging sa boulevard sa aga. Limitado po ang access sa boulevard. Pigbabawal mo na baga po ang convergence sa lugar. Dahil man sir nahiling ang smile, ta nakamas. Okay. Sige po. Ay, nasunag. So gusto tabi maglaog na kasambahay, mag-text daw tabi giraray. Dakulong kaya, pero ang tekstang inio. Taga Santo Domingo da siya. Bad lamang ngaya may aram ka naghanap kikatabang, kitrabaho, kasambahay lang, babae po ako tiway, taga Santo Domingo po. Taga Santo Domingo. O, ni po na, sige, hata. Ikon gayod, Madam, Love Lawrence, gari masaranis, nainot sa imo si Kwan, si Mading, si Mading Don Sulweta, masarani nga sa ko. O sige daw, i-forward ko daw kay Madi ini. Sabi man ni Madam Love Lord, oy salamat talaga, mabuto na magagumini Salamat, okay nga niya po, mabuto ulit nga si Madam Love Lord. Mapagparaya, yes, okay nga niya po. Sandali lang ta. I-forward ko daw. Bala ka naman di kayo di magkilatis Madi Bala kayo di magkilatis Madi na gusto maglaog na kasambahay. Kilatisun mo, nasasay mo na sana yan, ha? Okay? Bueno, mga tugang 10 minutes bago mag-alas 4 din hapon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat. Piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala, andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Alright, sige, balik kita mga tugang. Uy, sus ko, 3 minutos na lang tabi bago magabot ang alas 4 ng hapon. Dahil man ki makakahula mga tugang kasukwanta, sumahiwagang tanog ta. Tawan to kakamukiklo para makuanin daw. 100 pesos pati sa premyo ta. Ang tanog, ano involved po duman? Madali lang, ha? Nahulog na plastic bottle sa hagdan. Sala. Ini po na nahulog na plastic bottle. Paano po ini mga nasa 3 kilometers na po ang distansya niya? Ang totoo po kaya, ito mga tugang na saro tabing tanog na ito, plastic bottle po ito. Itong nahulog po, plastic bottle ito. Kaya lang nga anapot, ano po itong iba pang tanog? Hello? Hello. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Ako na po. Ano pang ang tanog? So, nahulog na basong plastic na pag-uswa sa papel. Ano? Sa rere. Ano? So, plastic na baso. Ano pangaran? Gloria po. Gloria. Taga-sain? Bicano. Namit gas? Okay po. Sala. Ay, namit gas. Ako, ano na yun? Namit gas. Bye-bye. Always felt. Sa Monday ito na po pada. Basta ang clue din do, ang clue ta, plastic bottle, empty bottle na plastic. Ano
Ano po ang ginibo niya para po siya tumanog? Ang sarap pong action naman, nahulog. Paano po siya nahulog? Yan. Okay? O sa banday na. Salamat po sa ng pagantabay. Masunod na po mga tugang si Kagawad ng Dawal, 2D sa GB. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Sometimes it wasn't fair. Sometimes Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Joey? Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears,